Aled Gwyn Job ar y gair Away with Words. Wel, yn y fideo diwetha, mi o'n i'n sôn ychydig bach am yr epiphanies bach personol sydd wedi dod i ran pobl yn ystod y cyfnod diwetha yma lle da ni wedi cael yn caethiwo i'n cartrefi. Wel, heddiw dwi am sôn am amball sylweddoliad lletach efallai sydd wedi dod i'n rhannu dros yr wythnosa diwetha. A natur gwaith ydy'r sylweddoliad hwn. Wel, da ni gyd wedi peidio a gwasanaethu y system. Da ni gyd wedi peidio a bod yn weision bach i'r peiriant pres dros y cyfnod diwetha yma. A llawer un ohono ni o bosib wedi mynd i holi ynghylch natur y gwaith maen nhw'n wneud a gofyn pa gyfraniad ydw i yn ei wneud mewn difri. Ydy'n waith i yn modloni fi? Ydy o yn rhoi mwyniad a ydy o yn ei gonni fi? Mae lot o gwestiynau fel hyn yn codi yn ystod y cyfnod yma o'r tawelwch anarferol yma sydd wedi dod i'n bywyda ni gyd yn dydi. Mi o'na arolwg diddorol iawn a gafodd ei gynnal gan y cwmni Ipsos Mori yn y flwyddyn 2018. Sampl fawr o bobl mewn difri, 10,000 o bobl ar draws Prydain, yn holi pobl am ei gwaith a'i perthynas nhw gyda ei gwaith. A y sampl yn dangos mae dim ond 14% o bobl oedd yn wirioneddol fwynhau ei gwaith ac yn teimlo bod ei gwaith nhw yn ei hysbrydoli nhw, yn ei hysgogi nhw ac yn ei cynhyrfu nhw o ddydd i ddydd. Mi yna 34% wedyn o bobl yn rhyw how fodloni hefo'i gwaith. Mynd trwy'r motions y fwy na dim hefo'i gwaith. Ond mi o'na 52% o bobl yn yr arolwg yma yn deud i bod nhw'n casau ei gwaith. Ffigwr syfrdanol mewn difri. Wel, maen nhw'n deud bod pob argyfwng yn dangos llawer mwy na'r argyfwng ei hun. Bod argyfwng yn taflu goleuni llachar iawn ar broblem ddofn ac enbyd sy'n bodoli yn y gymdeithas yn barod a cwbl mae'r argyfwng yn ei wneud mewn difri ydy dod â hyn i'r wyneb. A mae bosib bod yr argyfwng yma wedi taflu goleuni llachar iawn ar natur gwaith a'n perthynas ni hefo gwaith heddiw. Wel, mae yna rhai yn dadlau y dylan ni fod yn defnyddio'r cyfnod dwytha yma i fod yn symud i ffwrdd oddi wrth y syniad yma o bwysigrwydd gwaith yn cymdeithas ni. Bod ni wedi rhoi llawer iawn gormod o bwyslais ar waith a bod angen symud y ffocws at bethau eraill yn llwyr bellach. Dwi'n siŵr os ydrai gytuno hefo'r gosodiad hwnna a deud y gwir. Wedi'r cyfl, mae'r gwaith yn ran hanfodol o bwyda ni. Mae'n rhan o'n identity ni fel unigolion. A does dim modd anwybyddu y ffaith allweddol honno. Ac fel rhywun sy'n yn credu mewn Cymru annibynnol, wel does dim modd i Gymru annibynnol fodoli na ffynnu heblaw fod ganddo ni bobl sydd yn gweithio ac yn creu ac yn talu trethu mwyn cynnal y math o gymdeithas da ni isio a'r math o wasanaethau da ni isio weld yn y Gymru annibynnol yn dyfodol. Dwi rwy'n feddwl y gwela ni fflyd o fusnesau bychain newydd yn codi yng Nghymru dros y misoedd
nesaf yma. Wel, o le ddaw'r busnesau yma, meddach chi? Wel, meddylwch am hyn. Yn ystod yr wythnosau dwytha, gyda phobl wedi cael yr hamdden a'r llonyddwch yn eu cartrefi, mae yna lawer iawn wedi ail ddarganfod hen sgiliau, hen diddordebau, efallai sydd wedi mynd yn angof ers blynyddoedd ganddyn nhw. Mae yna bobl eraill wedyn sydd wedi cael y cyfle i ymchwilio i ddiddordebau efallai sydd wedi bod yn rhyw fyd losgi o dan yr wyneb am flynyddoedd, ond heb gael y cyfle a heb gael yr hamdden i ddilyn rhain i fyny. Y posibilrwydd cyffroes ydy y gall lawer iawn unigolion ddatblygu'r sgiliau yma, datblygu'r diddordebau yma i fod yn fusnesau bychain dros y cyfnod nesaf yma. Maen nhw'n dweud na micro-fusnesau ydy un o ddatblygiadau mwyaf amlwg yn y byd economaidd. Ac wrth gwrs, oherwydd bodolaeth y we fyd eang, mae posib i feicro-fusnes ar Ynys Môn yr enghraifft allu cael cynulleidfa helaeth iawn ym mhob rhan o'r byd, os ydy'r busnes honno yn taro deuddeg hefo gwahanol bobl. Felly, da ni wedi cael y cyfle o fod adre a wedi dod yn gyffyrddus iawn ac wedi dod yn byr gyfarwydd hefo'r syniad o fod adre yn ystod y cyfnod diwethaf yma. Mae ddigon posib felly y gallan ni gyfuno'r syniad o fod yn adre hefo cychwyn busnesau bach o adre sydd yn gallu rhoi cynhaliaeth i ni fel unigolion a sydd hefyd yn gallu rhoi hwb i Gymru fel gwlad oherwydd mi ydan ni gwir angen mwy o entrepreneuriaeth yng Nghymru. Da ni angen mwy o bobl i fentro, da ni angen mwy o bobl i gymryd risgiau, da ni angen mwy o bobl i fod yn dangos ysbryd arbrofol ac ysbryd anogol yn y maes busnes. Wedi cwbl, beth bynnag mae rhywun yn ei ddeud am waith a dylanwad gwaith, mae'n wastad werth cofio'r hen briodyll Cymreig hwnnw. Mewn gwaith mae Gwynfyd.